Esa guitarra es la de Freddy Guzmán. La conversación que vamos a tener es importantísima porque vamos a entender de dónde viene ese sonido, cómo es que rescata los sonidos del Ande viviendo en los Estados Unidos. A continuación, Freddy Guzmán aquí en Sonidos del Mundo y en TV Perú. Freddy, bienvenido a Sonidos del Mundo. Es un honor tenerte aquí en TV Perú. Muchas gracias, Mabela. El honor es mío y siento muy contento de regresar a Perú luego de casi 5 años. Es una historia interesante la tuya, de perseverancia, disciplina, orden. A veces esas palabras no necesariamente van con el músico. El músico puede ser bohemio, desordenado, no todos, pero en tu caso te está sirviendo una escuela que no sé si viene de casa, del colegio, de Berkeley, ¿de dónde viene? Creo que viene una mezcla, ¿no?, entre casa. Mi abuelo era militar, parte materna. Mi otro abuelo era empresario. Mis padres son economistas, mi padre empresario, y yo soy el único de todos los primos de familia Guzmán, soy el único primo artista que ha seguido la música, ¿no? A los 5 años empezaste a tocar violín, ¿cómo así? Creo que mi madre le habían recomendado que la música es bueno para los niños y entré con el violín método Suzuki en el kindergarten y nunca practicaba. Llegaba a la clase y mi mamá se sorprendía que a pesar de nunca practicar, tocaba muy bien el violín. Y poco a poco fui desarrollando el oído. Mis amigos veía que tocaban otros instrumentos como la zampoña, instrumentos más peruanos, más típicos de nuestro país, y ahí fue donde, por estar con mis amigos, que migró a la mandolina. ¿Pero a qué edad esto? Eso fue como a los 9, 10, por ahí, ¿no? ¿En el colegio? En el Newton, sí. En la mandolina lo mismo pasó, ¿no? Tenía facilidad para el instrumento, sacaba cosas de oído y el profesor me dijo: a ti te voy a enseñar a afinar. Te veo afinar tu instrumento. Veo que tienes facilidad, entonces y me enseñó también a leer tabs, ¿no? No música, sino tabs, como cifrado. Las cuerdas siempre fueron parte importante de tu vida. Primero el violín, luego la mandolina. ¿Y en qué momento, digamos, de adolescente te encuentras con, no sé, con el rock o con Jimi Hendrix? Fue cuando nos mudamos a Estados Unidos a los 12 años, en el 2002. Mis hermanos y mi madre nos mudamos a Estados Unidos para la casa de mi padrastro. Una etapa muy densa, muchos retos, acostumbrarse a una nueva cultura, un nuevo idioma. Me refugié bastante en la música. Para mí, me volví de un chico extrovertido en el Newton que bromeaba, que echaba broma y toda la cosa, a alguien bien introvertido porque no me gustaba que la gente se ría de mi inglés. Okay.
se burlaban de mi inglés y no hablaba ni una palabra. Pasaba todo el día y yo no decía ni una palabra. Me acuerdo, callado, más callado. Llegaba a mi casa, todo, no tenía mis primos, no tenía con quién jugar. ¿Qué estado? En New Hampshire, que es un estado donde mayormente hay americanos, no hay Súper migrantes. vivo. Sí, sí, sí. Pero tu padrastro era melómano. Sí. Pero el padrastro terminó siendo una persona importante en tu vida. Sí, mi padrastro, gracias a Dios, una persona muy buena. Tenía guitarras con la cual toqué hace poco, la Dorada. Tenía como 4 guitarras antiguas que él las compró hace como 40 años a un precio de gallina flaca y ahora valen mucho. Pero él tocaba, él fue a los conciertos, Eric Clapton, Cream en los 70, 60. No vio a Jimi Hendrix, pero vio a muchas bandas muy emblemáticas de la escena del rock blues. Y tanto fue así que me llevó a mi primer concierto. Bueno, no fue rock, pero fue pop rock, Bon Jovi, 2 meses después de llegar en el 2002. Vi a Bon Jovi, tremenda experiencia. A los 12 años. A los 12 años, imagínate. Yo estaba en las nubes, ¿no? Claro. Y así fui yendo a los conciertos con mi padrastro que me llevaba, porque los veíamos en DVD a los músicos. Y después en vivo. Y en el verano, época de vacaciones, muchas bandas de gira. Y por cerca de Boston es una escena muy interesante para la música. Me acuerdo que en el concierto de Eric Clapton en el 2005 tocaba con mi guitarrista favorito, Derek Trucks, un guitarrista bluesero que toca slide. Y a los 15 años yo me iba desde atrás, que compramos entradas, porque las entradas eran bien caras. Me movía y tantas veces lo hice que comencé a desarrollar una amistad con Derek Trucks, ¿no? Porque siempre me mudaba a primera fila, lo saludaba. ¿En serio? Me hice amigo de él, hasta ahora siempre que voy a verlo, nos saludamos y... Una vida entera de un fan que fue creciendo, imagínate, y tu sueño sería tocar con él. Sería un tremendo sueño, ¿no? Pero en el nuevo disco toca su bajista, ¿no? Su bajista, Tim Lefebvre. Está cerca, ya está cerca. Estamos Estás llegando. Pasito a pasito. Háblame de tu madre y de tu padre. Y tu madre en Estados Unidos, tu padre en Venezuela. ¿Y qué era lo que hacían antes de partir? ¿Qué hacían acá en Perú? Sí, mi padre con mis tíos tenían una empresa de chocolate y mi padre alrededor del 2000 por diferencias familiares tomó un paso al lado y migró a Venezuela porque había mucho propaganda, se hablaba mucho del cacao venezolano, sí, aromático, el sabor, tremendo sabor, mundialmente reconocido como uno de los mejores cacaos, así como el peruano también, ¿no? Sí. Se mudó en el 2002 a Venezuela y empezó una nueva empresa de cero. Y es algo que yo admiro y respeto mucho, ¿no? Sus garras de salir adelante, y eso es lo que yo aplico en mi carrera musical, las garras de salir adelante, de emprender, de autogestionar mis propios presentaciones en los medios, cómo mando mi música para contratar a los medios, a las embajadas, los viajes. Fuimos a Rusia en el 2018 con un danzante de tijeras. Y tocamos en la calle en el Mundial de Rusia de 2018. Tenemos un video en la Plaza Roja
tocando con el danzante, guitarra, nylon con el danzante y alentando a la selección. Mucha espíritu de salir adelante, ¿no? Y eso es lo que aplico a mis proyectos, aplico a mi vida en general. ¿Cuándo grabaste tu primer disco? 2014, 3 años luego de graduarme de Berklee. ¿Cómo llegaste a Berklee? ¿Fuiste becado? Sí, llegué a los 17 años sin haber tomado muchas clases de preparación, puro oído. Me acuerdo que toqué una pieza de Wes Montgomery de blues, porque en ese entonces sigo con el blues, ¿no? Pero en ese entonces le aplicaba bastante al blues. ¿Cómo fue tu audición, perdón? Bueno, mi audición buena, ¿no? O sea, toqué el blues, todo chévere, pero me acuerdo que tanto le apliqué al blues que me dieron una nota muy alta y me metieron en un ensamble que era muchos cambios de acordes y era puro blues. Entonces me acuerdo que el primer tema era un tema de Wayne Shorter, que había que leer y había que improvisar, y está en la luna, ¿no? Pero claro, poco a poco aprendí a improvisar en cambios de acordes y fui encontrando mi camino, ¿no? Me acuerdo que en los últimos años ya había conocido al bajista, el maestro Oscar Stagnaro, y me acuerdo que algo me llamaba, no sé cómo llegué a Raúl García Zárate, a la música del maestro Raúl García Zárate. Escuché el Cóndor Pasa y Balicha sobre todo. Ajá. Y al tocarlo, sacarlo a oído, me acuerdo que sentía emociones que no había sentido con el blues o el jazz.
algo... Era la tierra que te jalaba, claro. Entonces recuerdo jugar con esas melodías y aplicando armonías que había aprendido, conceptos del jazz. ¿Tenías guitarra eléctrica y acústica? No, solo eléctrica. Ok, sí. ese es el alma de tu... Ese es tu ADN, ¿no? La guitarra eléctrica. Y bueno, comencé a aplicar conceptos del jazz a estas melodías de Balicha, Ojos Azules, Linda Andahuaylina, El Cóndor Pasa. Y así fue como nace mi primer disco. Fui aplicando los conceptos del jazz a las melodías andinas, sobre todo las melodías de tierra adentro, ¿no? Tienen una característica bien particular. Y fui aplicando las armonías y así fue como nace mi primer disco, White Jazz. En el 2014 lo grabamos con el productor Lionel Hueque, gran guitarrista africano que toca con Herbie Hancock. Wow. Y vi que muchos músicos, compañeros, vestían túnicas, vestían bastantes trajes originales de... identidad de su cultura. Exacto. Y en ese entonces yo no conocía mis raíces andinas. Entonces ahí vi que una ventana, ¿no? Un llamado, más la coincidencia de conocer a Lionel Hueque, que tiene mucha influencia africana en su guitarra de jazz. Y ahí decido regresar al Perú para investigar mis raíces andinas. Y conocí a un maestro violinista que después de la presentación de Manuel Chaprado, me acerco a él y le digo: maestro, he venido a Estados Unidos, quiero aprender la música andina, ¿qué debo de hacer? Me dice: tienes que viajar por la sierra. Si te quedas en Lima te vas a frustrar, no vas a aprender nada. Tienes que ir a las fiestas patronales, a convivir con la gente, compartir con ellos y así es donde realmente vas a aprender la esencia. Así es, nos vamos por las rutas de mi Perú querido. Por Puquio, Huancazancos, Andamarca, Soras, Cabana Sur, con mucho sentimiento. Hawaii, Cuyahuay, Resi, Cuyahuay, campesinos cani. Hawaii, Cuyahuay, Resi, Cuyahuay, campesinos cani. Uchu Chayayhuay, Usuta Chayayhuay. Muy interesante estar escuchando primer contacto con cantantes en quechua, arpa, violín, que hablaban en quechua, naturalmente, o sea, no era que... No, sino la gente se comunicaba en quechua, se dormía 3-4 horas al día, todo lo demás era baile, música, comida, celebración. Y lo de acá. Y bueno, un poquito de aja, chicha, ¿no? De sí. aja. Sí. Y eso yo dije, no tenía idea que eso existía. Imagínate venir de Berkeley, de Boston, de una clase donde luz de fluorescente, Sí. Al campo, Sí. donde los maestros tocan más de 12 horas al día, gran experiencia. Yo dije, esto tiene gran potencial. Claro. Orhon Hasan Waya Isu Amyanya Mama Yaita Orhon Hasan Waya Isu Amyanya Mama Yaita Mikuya Mantaka Niti Simicha Yamaroro y Conquín Yakuya Mantaka ni Netin Simicha Yamansuya y Kunki. Quiero que regresemos a White Jazz y que me hables un poco del disco, el concepto. ¿Fue tu primer disco? ¿Cuánto tiempo te tomó? ¿Qué músicos te acompañaron? Háblame un poco de eso. Tuve la suerte de tener a grandes músicos, profesores de Berkeley y también a Lionel Hueque como coproductor. Esa fue la primera parte, grabar en vivo la banda en Nueva York,
Oscar Stañaro en el bajo, el profesor de Berkeley, peruano, George Garzón en el saxofón, Lionel Lueque, coproductor, baterista Terry Onguli y bueno, grabamos en Nueva York y después de esa sesión en vivo, que fue la base, la traje a Perú para agregarle violín andino, Andrés Chimango Dares en el violín, Jorge Choquehuilca en el canto en quechua y bueno, nació Why Jazz, Why No con Jazz, que mi convivencia desde ese entonces y hasta ahora son entre Estados Unidos y Perú. Entonces el concepto era Cosmopolita, Nueva York, con el Ande. Todavía no era Perú profundo, ¿no? Okay. Era Ande, Ojos Azules, Linda Nahuaylina, Balicha, temas que son bien conocidos. Todo el mundo los conoce, ¿no? En el Perú. Entonces, de ahí me di cuenta que yo era como un turista haciendo fusión. No había estudiado realmente la música andina. Y ahí entra el llamado para comenzar a viajar por la sierra. Qué bien que lo reconozcas así. Me gusta además esa capacidad de autoanálisis que tienes, porque bien humilde, ¿no? De tu lado, porque eres un musicazo, virtuoso, talentoso, y a la vez con una capacidad de decir, a ver, ¿qué estoy haciendo? ¿Cómo lo estoy haciendo? No es que quieres cocinar la receta así de la manera, no, sino que quieres entender de dónde viene todo, ¿no? Entonces, y esto te viene, como bien dijiste desde el comienzo, de casa, ¿no? De toda tu formación. Súper interesante lo que has hecho, ¿no? Vamos con esa guitarra, Freddy. Ya, hay que llegar español, ya. Bonito, lindo y bonito. Aku mantai tai tai wai kai por eresung. Sino ko papi, wanyo tau kasar, wanyo kapunay pa, kumaya punay pa. Sino ko papi, wanyo tau kasar, wanyo kapunay pa, kumaya punay pa. Seguimos en Sonidos del Mundo conversando con Freddy Guzmán, gran músico peruano, guitarrista, compositor, emprendedor, que tuvo la increíble idea de volver a su patria
luego de haber estudiado en Berkeley, en Estados Unidos, para rescatar los sonidos del Ande y para ver cómo empalmaban con todos aquellos sonidos que ya tenía, que había aprendido desde siempre, y sobre todo la música norteamericana, la música del mundo. El contacto con músicos extranjeros lo hizo pensar y reflexionar en esto. Cuéntame un poco más, desarrollemos un poquito sobre ese punto tan interesante que creo que además contagia a muchos músicos que están escuchando y viendo este programa con atención. Cuando yo estaba grabando mi disco White Jazz 2014, empecé a buscar ese sonido de tierra adentro. Me daba cuenta que en el repertorio de Raúl García Zárate habían huaynos y otros huaynos. Y me llamaba mucho la atención porque tenía un sonido bien tierra adentro, bien particular. Entonces empecé a buscar músicos para la grabación del disco de White Jazz, que ya había sido grabado en Nueva York. Empecé con Andrés Chimango Lares, el maestro Chimango, quien fue quien me dirigió a la sierra para investigar. Me dijo, te vas a frustrar si te quedas en Lima, anda a la sierra para... Y en ese entonces había salido el documental de Javier Corcuera, Sigo Siendo. Precioso. Que fue una gran guía, ¿no? Sí. Y yo dije, esto es lo que yo quiero hacer, ¿no? Y la música de la danza de tijeras, además, que también maneja el maestro Chimango. Yo me enfoqué primordialmente en Ayacucho porque era la música que más me jalaba, más me llamaba la atención por el sentimiento de la arpa, del violín, en fin. Entonces comencé a grabar en el estudio de Ernesto Hermosa a los maestros Chimango Lares, Luciano Quispe, arpista, siempre dándole pautas para que graben cosas alrededor de las armonías del jazz. Imagínate los maestros que tocan música costumbrista adaptándose al jazz. Fue un gran reto por los ritmos, por las armonías. Y ahí, con la conexión con el maestro Chimango, comencé a viajar a los pueblos del sur de Ayacucho, del Valle de Sondondo, especialmente Puquio. Mi primer pueblo fue Chipao. Después fui a distintos pueblos de la zona del Valle de Sondondo, ¿no? Donde prima la danza de tijeras, el arpa y violín. Grandes maestros como el maestro Cholo Víctor, que en paz descanse, violinista, que fue parte de mi trío Hay Vida. ¿Viajabas a dónde? A los pueblos, a las fiestas costumbristas. ¿Y tú con tu guitarra eléctrica? No. Ah, ya. En ese entonces no conocía nada, solamente iba con mi celular y empecé a grabar video, audio. Pero me decían, ¿de dónde? ¿Este chico de dónde es? ¿Chico Eras de dónde? extranjero en tu propia patria. Exactamente. Y poco a poco yo decía, no, vengo a aprender, a conocer de ustedes. Y eso, medio sospechoso, ¿no? Pero después veían algo genuino en mí. Y cuando empecé a cantar huaynos en quechua, hasta cerveza. Qué lindo. O sea, eso fue la gran llave, ¿no? ¿Tuviste que aprender quechua para cantarlo o lo cantabas de oído? Primero fue transcribir el quechua como se transcribe solos de guitarra, solos de saxofón, transcribir el sonido. Okay. Después memorizarlo y después fue descifrar lo que decía las letras con ayuda de maestros. Pero lo sentía, a pesar de que yo no era cantante, lo cantaba todo con mi gusto y la gente sentía la intención, veía y se conectaba. Especialmente la historia, ¿no? De alguien que ellos veían a un limeño que venía a su tierra y cantaba la música, la cultura que ellos mismos, de alguna manera u otra, no celebraban por A o B, ¿no? Entonces ese cambio, ese paradigma creó mucha curiosidad, ¿no? Qué bienes tengo, qué rentas tengo, Lima y hasta aquí. Qué bienes tengo, qué rentas tengo, Lima y hasta aquí. Manay, mamayo, manay, taita.
Entonces, yo la tenía clara que yo estaba dispuesto a entrar, a viajar 12 horas en bus, muchas veces que el bus no tenía aire acondicionado ni calefacción, tenías que llevar tu frazada. Entonces, siguiendo los consejos de los maestros, decían, no, tú quieres aprender, tienes que convivir con la gente, tienes que celebrar, amanecerte, compartir. Y eso es lo que hice. Hice desde el 2014 hasta el 2019. Iba una semana, volví a Lima, me decían, acá hay otra fiesta, volví así. De paso, promovía mi proyecto en Lima. Tenía polos del Cóndor Feeling, que mi nombre artístico es Cóndor Feeling. Vendía mis polos de Cóndor y así pagaba el bus a la sierra, ¿no? ¿Y el cóndor andino, de dónde sale Bueno, esa el cóndor esa andino chapa? fue mi manera de expresar mi orgullo, porque muchas veces tenemos la idea de aspiramos al cóndor o al águila de cabeza blanca. El águila de cabeza blanca es el símbolo de los Estados Unidos. Entonces, los músicos acá aspiran a hacerse famosos o estudiar o hacerse grandes en los Estados Unidos. Entonces, está haciendo una analogía súper interesante entre el águila, reflejo de la cultura americana, y el cóndor. También fue mi manera de romper paradigmas, porque yo me acuerdo que al vivir en Estados Unidos regresaba a visitar a mis amigos y ellos esperaban eso. Oye, tú eres el águila de cabeza blanca. No, yo soy el cóndor andino. Y mi actitud todo era así como que rebeldía de las raíces, de sacar adelante ese tema, ¿no? Entonces viajaba por la sierra y encontraba que la gente de la sierra, de los pueblos, era bien parecida a mí. Ellos también aspiraban al cóndor andino. Ellos también celebraban las fiestas de manera muy alegre, con mucho orgullo. Ellos regresaban de Lima a sus pueblos para celebrar sus costumbres. Y gracias a ese gesto es que las costumbres siguen vivas en los pueblos. Orgulloso de ser peruano, orgulloso de ser peruano, orgulloso de ser de este gran país. Unámonos todos peruanos, juntos llegaremos más lejos. Costa, sierra y selva unidos, Perú. Uno llega al pueblo y no sé cómo explicarlo en palabras, ¿no? Pero es una gran experiencia que despierta la memoria. Un amigo dice, esa es la memoria que está en ti. Entonces nosotros tenemos de alguna manera una memoria, nuestras vivencias, que con cierta música, con ciertas experiencias despierta. Y ahí es donde sentimos mucha emoción. Sapachayay mi puri muchkan ni yahtan tamachulay manta amauta manta yacharikus payachin causa tapunay pa. Sapachayay mi puri muchkan ni yahtan tamachulay manta amauta manta yacharikus payachin causa tapunay pa. Luego de esta inmersión en tu propia cultura, la andina, y ¿cuál es el resultado final a nivel sonoro? Luego de hacer mi primer disco yo sentía que tenía mucha tarea para realmente hacer algo con base. Por eso es que viajé por la sierra. Fruto de esos viajes fue el segundo disco con la frase "Hay vida". Una frase que muy presente en los huaynos, que los cantantes expresan "¡Ay, vida!" en pleno canto, en plena parte instrumental de los huaynos. Es una frase realmente fuerte que significa tristeza, puede significar alegría, Todo. muchísimas cosas. Claro, lo que te toca. Así es. Y es una filosofía de vida porque la vida la vida es todos los colores. Entonces es una frase muy universal. Y los maestros que conocí, el maestro Víctor Tomairo, Cholo Víctor y Gregorio Condori, Lap de Huaycahuacho, hay una cosa de los maestros. Hay maestros grandes músicos y hay maestros que son profesionales y también grandes músicos. Eso es lo que descubrí.
El maestro Cholo Víctor, una persona honrada, una persona puntual, tenía los valores y gran potencial. Yo me aspiraba a viajar con él por el mundo. Abrázame, tómame la mano. En esta calle me abandonaron. Tenía frío, quería abrigo para proteger mis manos y mis pies. Yo estaba sintiendo que estaba haciendo mi tarea, mis investigaciones para hacer algo con base. Y después es donde pasa la pandemia, fallece el maestro Cholo Víctor y me quedo con huaynos en quechua grabados en arpa y violín. Y ahí fue el tercer disco nace, ¿no? Una vez con la nostalgia, el sentimiento que perder al maestro, decido rendirle homenaje en el tercer disco, componiendo música alrededor de su violín que ya había grabado. Y así es como nace el concepto, el disco Room to Be, espacio para ser. Porque yo creo que nosotros tenemos que hacer el esfuerzo de crear espacio en nuestras vidas para realmente despertar para la memoria, como te dije, ¿no? La memoria para encontrarnos con nosotros mismos. Me gustó, porque también en inglés hay la frase room to grow, espacio para crecer. Sí. Pero a mí me gusta más room to be. Room to Be es un poco eso también, entonces es un encuentro contigo mismo, es un disco bien progresivo, lo siento así, lo siento que tiene un espíritu de una sonoridad, no le puedo poner, digamos, una etiqueta, ni world music, ni rock andino, es como música progresiva, está como caminando hacia adelante, muy moderno, bien original y además dedicado a tu maestro. El programa está dedicado a su maestro, Cholo Víctor. Cholo Víctor. Yo me acuerdo que lo llamaba y me decía, Taita Freddy, ay vida, ¿cómo estás? Ay vida. Y
Y bueno, de eso se trata, ¿no? De preservar, porque mira, el maestro tanta sabiduría y fallece, y cuántas grabaciones ha dejado. Están las grabaciones conmigo, grabaciones, pero yo invito a las autoridades a que tomen conciencia de eso, ¿no? No solamente apoyar a los maestros, pero pensar en las nuevas generaciones también, ¿no? Cómo motivar a las nuevas generaciones, cómo despertar el interés, teniendo tanto potencial lo nuestro, pensar cómo podemos realmente dirigirnos a las nuevas generaciones para que ellos también desarrollen, para que ellos también se interesen por lo nuestro. Gran reto. Bueno, este disco que yo te decía, y lo siento, súper progresivo, a lo Pink Floyd, Allman Brothers o qué sé yo, música así, que en su momento fue música del futuro, tiene invitados súper especiales. Cuéntame. Bueno, en el bajo está uno de mis bajistas favoritos que yo veía con mi guitarrista favorito, que era Derek Trucks. Él tocaba con Derek Trucks por muchos años y yo me acuerdo que yo lo buscaba y le di una chalina cusqueña también, ¿no? Qué bonito. Y así comencé contacto con él y ahora, años después, le escribo y lo invito a participar, ¿no? Entonces está Tim Lefebvre en el bajo, gran músico que grabó en el último disco de David Bowie, Wow. Black Star. Él grabó el bajo en ese disco y en Room to Be. Está el baterista Keith Carlock, que está de gira con Steely Dan, gran músico. Mi banda favorita. Baterista, tremendo baterista. Estos músicos, yo hice el esfuerzo de convocar a estos músicos, no solamente porque son mis favoritos, sino que es muy difícil grabar sobre un violín que está grabado sin clic, sin metrónomo. Entonces, parte de la canción está con clic y después cuando entra el violín es como un huracán. Tienes que seguir al violín Ah, ya a fue oído. así. Entonces, tuve que buscar a los músicos que realmente podían hacer la música justicia, ¿no? Y también está el pianista Leo Genovese de Argentina, que tremendo músico de Berkeley también, que le gusta, él es jazzista al máximo, pero le gusta bastante la música andina, ¿no? Ok. Pero ¿cómo llegas a estos otros grandes, digamos, a través de otros músicos o el hecho de estar en Berkeley te ayuda y es como un pasaporte? Cuéntame. Bueno, yendo a los conciertos, al bajista lo conocí backstage en el concierto de Derek Trucks. Primero le regalé la chalina cusqueña. La chalina cusqueña le regalé al bajista y después, siguiéndolo en las redes, le mando un mensaje con un demo de mi canción, diciéndole... La descripción era... Esta música tiene el espíritu explorativo de Pink Floyd, tiene el guitarra full feeling de los Allman Brothers y tiene influencias de las canciones de los Beatles. Esa era la descripción Te del lo disco, metiste ¿no? al bolsillo. Así Ah, lo respondieron. andino. Así. No, lo andino no dijo porque ellos como que no conocen lo andino, ¿no? Ok. Lo dije así como Ya. su idioma de ellos, ¿no? Ok. Pink Floyd, Beatles y Allman Brothers. Allman Brothers. Su idioma. Y escucharon la música y lo andino, claro, que le agrega un toque que para ellos es nuevo. Entonces, novedoso. Y aceptaron y estoy muy contento con el producto final. ¿Cómo va la vida familiar? Digamos, ¿qué pasa contigo? ¿Qué edad tienes? 35. 35 años. Bueno, balanceando entre el chocolate, el cacao y la música.
es un gran reto el lado empresarial y el lado artístico, que encontrar un balance no es fácil porque tengo al manager, el lado empresarial en mi cabeza y el otro lado el lado desconéctate, el lado haz tu música, el lado practica tu guitarra, el lado siente. Siempre ha sido una de aquí para allá, entre esos dos lados, ¿no? Hay veces como en la producción del disco que yo le decía más, escucha tu lado artístico, desconéctate, y hay veces que hay que generar y para producir los proyectos y hay que estar de una para otra, pero... ¿A qué aspiras con este disco? Como dice Rick Rubin, me gusta, ya el resultado final no lo puedes controlar. Uno se dedica a hacer lo mejor posible el disco, la mejor calidad, la mejor música, lo mejor que tú puedas, lo haces. Una vez que ya el resultado ya... Es hijo de todos. Exactamente. ¿Qué planes tienes? Eres un hombre ordenado, disciplinado y estoy segura que tienes un bucket list. El bucket list en inglés es un tacho donde pones todos tus deseos de qué es lo que quieres hacer en la vida en general y qué es lo que quieres hacer tú. A mí me gustaría sumar a una corriente, ¿no? Que dé a conocer la cultura, no solamente la música, pero la cultura quechua en el mundo, ¿no? Así como Brasil tiene el bossa nova, la samba, Argentina el tango, Puerto Rico, Centroamérica, la salsa. Nosotros tenemos el huayno, tenemos la danza de tijeras y muchas... Festejo, el vals, y hay que saber darnos cuenta de ese enorme potencial. Para cerrar, a veces yo siempre le pido a mis invitados que le hablen a cámara y le hablen directamente a los futuros músicos o a los músicos que ya son, pero que están empezando. ¿Qué les dirías? Bueno, a los músicos que están empezando, yo les diría que se tomen su tiempo. Les diría que muy importante es el conocerse a sí mismo y definir qué tipo de mensaje o qué corriente es lo que te va a diferenciar del resto, ¿no? Identificar eso mientras vayas descubriendo, porque es algo que un proceso, uno va a darse cuenta que las cosas llegan en su momento, ¿no? Entonces, tómense su tiempo, exploren, mantengan la curiosidad y viajen a conocer, a investigar, viajen. Una cosa es ver YouTube, otra cosa es viajar y compartir en diferentes entornos. Vivirla. Vivirla, la sentirla. música, sentirla y amar lo nuestro. Así es. Our love will grow, so let's keep going. Baby, you know we are ready to settle down and get married. With the diamond ring, with the diamond ring, with the diamond ring in Hawaii. No champagne, it will get better. Let's celebrate, we're together. Our destiny